Чӑваш Енри 149 пин ачашӑн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Вӑл шутра 17 пин те пилӗк ҫӗрӗшӗ пӗрремӗш хут парта хушшине ларчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе пӗлӳ учрежденийӗсенче савӑнӑҫлӑ линейкӑсем иртрӗҫ. Уяв кӑҫал Шупашкарти 24-мӗш шкулта уйрӑмах хумхануллӑ пулчӗ. Ачасемпе педагогсене, ашшӗ-амӑшне вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсене ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗлӳ кунӗ савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах хумхануллӑ уяв. Пӗрремӗш класа каякансемшӗн вӑл уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен пурнӑҫӗнче пысӑк тапхӑр пуҫланать. 24-мӗш шкулта кӑҫал виҫӗ пӗрремӗш класс, пурӗ 82 ача. Ҫак куна ашшӗ-амӑшӗпе ытти ҫывӑх ҫыннисем те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Иртенпех питӗ пӑшӑрханатӑп ҫакӑнта килме. Урмар районӗнчен ҫакӑнта ҫитрӗмӗр. Мӑнука ӑсатма килтӗм паян ҫак шкула. Вӑл пӗрремӗш класа каять паян. Аслӑ мӑнук вӑл пирӗн улттӑмӗш класа куҫрӗ. Пӗлӳ кунӗ Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх ялавӗсене ҫӗкленинчен, гимнсене янратнинчен пуҫланчӗ. Пухӑннисене саламланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗренӳ тытӑмне патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Республикӑра ҫулсерен вуншар шкул тӗпрен ҫӗнелет. Ҫакӑн валли сахал мар укҫа-тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Пӗтӗмпех пӗр тӗллевпе, ачасене аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парас тесе. 24-мӗш шкул алӑкӗ те тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Пӗлӳ ҫуртне паллама та ҫук, вӗренӳ учрежденин тӑррине улӑштарнӑ, шалта та чылай ӗҫ тунӑ. Пӗтӗмпех хальхи вӑхӑт ыйтнине шута илсе юсава икӗ тапхӑрпа пурнӑҫланӑ. Шкулта пӗр помещени те ремонтран ремонт туманни юлман. Шкулта питӗ кӑмӑллӑ, уҫӑ. Ачасене ҫак пирӗн шкул зданийӗ те, шалти пӳлӗмӗсем те килӗшӗҫ тесе шутлатӑп. Хӑтлӑ кабинетсем, ҫӗнӗ хатӗрсем, аталанмалли майсем йӑлтах ачасем валли. Сумлӑ хӑнасене вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Шкулта тӑван халӑх йӑли-йӗркипе культурине аталантарас тесе те нумай тӑрӑшаҫҫӗ, ачасене ал ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ. Ачасем кӑмӑл тунипе эпир вара шкулта шухӑшлӑмӑр тӗрӗ-тӗррине вӗсем ҫав тӗрӗн историне пӗлсе чӑваш халӑхӑн историне вӗренсе пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ проект ӗҫӗсенче хутшӑнса хӑйсен ӗҫӗсене тӑратаҫҫӗ. Олег Николаев вуннӑмӗш класра вӗренекенсемпе Мӑнаҫланатӑп санпа Раҫҫей уҫ урок ирттерчӗ. Кашни ачан патриот туйӑмӗ пулмаллине каларӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче те уяв патшалӑх ялавӗсене вӗлкӗштернинчен пуҫланчӗ. Кӑҫал аслӑ шкула 4 пин те 500 ҫамрӑк вӗренме кӗнӗ. Вӑл шутран ҫурри куҫӑм майпа. Эпӗ Канаш районӗнчен Чакаҫ вӑтам шкулӗнче вӗренсе тухнӑскер. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме килтӗм. Питӗ хамӑн факультетпа хаваслӑ. Пурне те курма Ҫак факультета малалла аталантарас килет. Юлташсем паллашрӑмӑр. Виҫӗ ҫын хамӑрӑн тӑрӑхранах, Канаш районӗнченех. Питӗ хавас вӗсене тоже кунта курма. Мана питӗ килӗшет вӗренме ют ҫӗршывсен чӗлхине. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак ҫул эп кӗтетӗп ҫӗнӗ юлташсемпе вӗренме тата паллашма, калаҫма тата лайӑх вӗренме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесшӗн ӗнтӗ эпӗ. Студентсен умӗнче кӑсӑклӑ та хаваслӑ самантсемпе пуян вӑхӑт. Вӗсен вӗренӳре те, пултарулӑхра та, обществӑлла ӗҫре те хастар пулма тӑрӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.